Happy birthday! Salamat sa nag-sponsor si Lods. Sponsor ni. Din, be, ano na? Papa. Sardinas? Tinapa. Ay, ari gali. Papait gali. Ano mahambal mo sa nag-sponsor sini? Parang may naamoy ako hindi maganda. Madamo, Thank you, Lord. salamat gang shout out kay Kuya Toto. Thank you and God bless. Budo mo patay, silaw si Mira. Ahoy. Kasi isipon ni Kuya karon dito. What? Bro, what are you talking about, man? Gagakadlaw si Ate Mira. Gibos Blamir. Di ba si... Ah. Kadlog si Mira, magambal ko. Ano pa ang gin ano ni Kuya? Gin Patotin. be. Hindi na, magpapatrapo. May init man ah. Ano gin ang trapo mo? Isa kabayo. Wow. Nilaga pa lang na. Be, hindi na. Natakluban ko doon. Kay basi ko maubos ko na. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hindi pa pahit. Bukal-bukal. Luto na na. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday